Saabusime külla Lõuna-Eesti kõige rohelisemale perekonnale. Tulin laiutamas märkatide pereisa Väinot ja appi tõttamas tema naist Viret ning nende lapsi. Ja mina olen kahe lapse ema. Meil Väino on ikka nii tubli mees. Tal tuleb neid mõtteid nagu värk selgest taevast. Üks õhtu vaatas siis ilmateadet ja lubas, et nädal aega pidi nii tugev tuul olema, et lausa pidavad puid murdma. Tere õhtust! Eestis on oodata väga tugevat tormi. Keskmiselt võib tuul ulatuda kuni 36 kilomeetrini tunnis ja Lõuna-Eestis isegi võib-olla see veel suurem. Valdavalt on pilvine, aga sademeid on väga vähe. Liigume nüüd edasi soojemate maade juurde. Noh, läks siis istus sinna laua taha ja telliski meile tuulikud. Tulidki kohe pakiga, järgmine päev kohe kohale. Vahepeal keset intervjuud juhtus väike õnnetus. Pani siis need... Lapsed! Ei noh, neil on kõik korras nüüd. Nagu te näete, ma veidi valvan neid, siis nad võivad arsti minna. Aga no ma ise ka imestasin, kuidas need tuulikud nii ruttu kohale tulid. Kohe juba järgmine päev. Ja noh, Väino ju, nagu ikka meil nii tubli peremees pani juba tuulikud ülesse ja... Töötasid nagu imeloomad. Ja no nende tuulikute tähistamiseks mõtlesin siis, et teeks sugust head rammused talupaja suppi. Koorisin neid porgandeid, hakkisin, tahtsin panna siis suppi... Ei no, ma ei saa aru, mis see naine plärab siin, et no tegelikult supp oli ju hea, aga no ma ei saa aru, kelle siis nii vähe aru natukest on, et no kurad, kõik need porgandi ja kartuli koortas, täitsa prügi kasti visata, no! Ma mõtlesin, et täitsa pool olliks läinud, noh. Ei. Ma pein käe ette. Mõtlesin, nii need asjad siin majas ei käi. Ei, mina ei luba nii teha. Ja siis, noh, mõtlesin, et no iit on selle komposti kasti, et siis on söögi tegemisest kasu ka. Kurad! Noh, ma ei kannata sugast asja, kui inimestel aru natukest teha. Noh, eita seegi komposti kasti, noh. Kaua pasa saab sisse visata, ja valad õunad ja puhad. Kuidas siis seni teile see vanemate uut moodi majandamine on meeldinud? Nad on puht hulluks läinud. Paksid maand minema minna, linna hängima sõpradega. Aga ei, õudne elu on. See on reaalselt hullem kui vangla. Ei no, teie küll täna süüa ei saa siis. Meie oleme otsustanud enda pereelu rohelisemaks muuta. Õue tellisime me tuulikud ja päikasepaneelid on ka täitsa. Aga nüüd, kui päikest ei ole ja pime on täitsa, siis otsustasime, et energiat toodavad meil lapsed. No lapsed, vaadake! Ma ehitasin selle asja siin, noh! Sellega hakkate teie elektrit tootma! Võt nii! Siin postik tule siia! Ja präänik sa tule siia poole! Nii! Ja nüüd hakkate keerutama! Oot, tubli, saate küll hakkama! Jaa, hästi! Isa, me need kahe multikaid! Oi no kurat, neid multikaid, need te jõuate alati vaadata! Eks see ema lase teil ka neid vaadata! Aga kurat, präänik, tule näita nüüd mulle! Tule! Oh, ei, see on nii hästi! Aga mine nüüd! Mine! Tuba, võtki juhu!
jalanõuts ka , tule nüüd . Lähme edasi . Te olete jalanõud , las need olla . no tulge , tulge , tulge . vaatasin , meil on siuke filmivalikud . saame teiega vaadata siin filme , et mis soovib meid siis . kus teil need väänikud on ? aa , nemad seal , vaatasin , nad lükkavad ja . oi , nemad toodavadki meil elektrit , sellepärast me hakkamegi siin nende tööjõu pealt elektrit või seda filmi vaatama ja . no lapsed , edasi , edasi , ei kaasaida . Väin on ikka nii tubli , minu mees on täielik puupea , tahaks ka nii tarka meest ja vaadates neid lapsi , paneb ikka mõtlema küll . kuidas see nüüd siis nende tuulikutega on ? ai no need tuulikud Väino ikka kohe pani ülesse ja niimoodi töötavad , onju . elekter . nagu näha , roheline eluviis toob naabrid kokku , paneb lapsed tööle ja vähendab elektriarvet . las see imeilus rohepere elu inspireerib meid kõiki rohelisema tuleviku poole pürgimast .